ndibulise ummem nomama uveleman i-executive kamem yonke, ndibulise executive yesekethe, ndibulise executive yamadodana, ndibulise ikwayari, intombi, ulutsha, ndibulise iifamilies ngokukhethekileyo, naye wonke umuntu olivayo ilizwi lam ngegama lenkosi uKristu, amen. Ndizawuqala ngesociety yakwaMira. Okay, xolo njani nobhala, ndiyabona uba ingathi ii-families abanye wonke umuntu wefamily uphethe ikhandlela ne. If is that ndonqena abantu bajike namakhandlela bangawalayitanga. I think ke masiyenze ke loo mbeko yoba bendoyika ispace. I don't know ndizawuyenza kanjani. Kodwa ke masiyenze loo mbeko yokokubana asiwalayite amakhandlela, okanye we rather say abanye ke bangabuya umva kushiye kumuntu oyi-1 and then balayite, then abanye bajike kushiye kumuntu oyi-1 ukwenzela into yokubana ispace sizoba khona, but at the same time ndingayivimbanga into yokokubana if families baphethe amakhandlela bonke befamily. Okay. Enkosi. Ndiqala kwaMira, umama uNosipho Mantyi. Umama uAlbertina Magodla. Umama uNositha Bokuva. Umama uLinda Leticia Wintsi. Umama uNotime Mdyobholo. Mama Gloria Madzavu. Mama Lithemba 𝗵𝒄𝒂𝒍𝒂𝒍𝒂. Mama Nobantu Tonisi. Mama Nomntu Mentile. Tata Jackson Tati. Families ziyaphakama njalo xa kubizwa igama even if asiphethanga amakhandlela. Mama noMountain Welekazi Banethi. Mama Sila Madzavu Basman. Mama Noxolo Gayi. Mama 𝘆𝗲𝗀𝗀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 𝗀
Mama Nongeniselo Adelaide Chisela.
nKosi iSociethi yaseluxolweni. Tata Monde Qhumana, Mama noMsimelelo noMzamo Sola, Mama nonThembeko-Zweleka noMzamo Society, Mama Muriel Bata, Mama 𝘆𝗲𝗀𝗵𝘂𝗺𝗃𝗍𝒂𝒍𝒂 Mati, Mama Mgcwabe, Mama Botoman, Mama Nokuthula Jack, Tata Fundo Qhomfo, Mama Sophie Xoki, Mama Fuduka Mzola, Mama Jack Nowase, Mama noThuthuzelo-Skithi, Mama Violet Khakhaza, Mama noNkululeko Moyeni,
Tata Nimrod Mzozoyana. Mama 𝑹𝒆𝒗 Mama nonkululeko-dabi. Mama nonkululeko-ngethu. Mama nombasa kwexana. Mama noxolo-maki. Mama noZipho-sipho. Reverend A.M. Mbete. Tata Nceda-Nikoqi. Mama 𝘠𝗲𝗄𝗂𝗵𝘂𝗺𝗀𝗃𝗄𝗏. Tata noMaziya-Thubeni. Reverend M.H. Dandala. Mama noVuyiselo Masethi. Mama noListen Mjola.
Mama nokwanda sindaphi. Mama nowandile yakhe. Reverend Mesaka Society. Mama Pephani noManiti. Tata Nkinki 𝗉𝒂𝒂𝒍𝒂𝒍𝒂 Sikwebo. Mama noMakhe-Gqala. Mama noMvuyo-𝘆H𝗱𝗃𝗃. Mama noNtobeko-Nameka. Mama Mildred Nombila. Tata Mbonakele Luhadi. Mama Ntutu Eunice. Mama Fadana. Ukuba kunokwenzeka kube kwifemeli ekhoyo ibe ingabizwanga igama lakhe. Mama noXabiso Phethe. okanye ifemeli efike sekubizwa amagama mhlawumbe abakwazi ukusolayita amakhandlela. Amen. Amen.
Sibanikezela ke bawo kwezakho izandla. Sibanikezela bawo 𝑹𝒆𝒗. Sibanikezela bawo kubakho iqaqawo. Sibanikezela bawo owakho umzi. Sibanikezela oluthandweni lakho. Kuba ezulwini kuwe bawo kuyingcwele kanye. Ezulwini kuwe bawo kuluyolo kanye. Akungeni izono khona kwanasono sinye. Akungeni sifo khona kwanasifo sinye. Bayizingcwele abo bonke bahleliyo kulo, bakuthande bakukhonze wena Thixo kulo. Awufumene umzi khona, umzi ohleliyo. Bafumene ubomi khona, ubomi obungafiyo. Thina ke bawo silundwendwe emhlabeni, sikhumbula izulu. Mandingene ngawe Yesu ndiye ngaphezulu. Thixo woxolo, Thixo wozulu, Thixo wanamandla onke, akwanga imiphefumulo yabo angayamkela ihlale ngokuthula, kuze kuthi thina sonke enhliziyweni nasengqondweni zethu esaseleyo sibe noxolo, sibe nokwenaba, sibe novelwano, sibe nothando. Nkosi yoxolo indisikelele ngoku nangunaphakade. Amen. Ndiyawucela ke into okokubana ke siwacima amakhandlela sibuyele endaweni zazo, sibe sivuma ingoma 255.
Ngelo
lesithathu lokugqibela lenjikalanga yanamhlanje ncwadi yomphostoli uPawulos waleli bandla laseFilipi saphuko sesesine uzawuqala ufunda kula vesi yesine siyoma kula vesi yesixhenxe. Ncwadi yomphostoli uPawulos ubhalele ibandla laseFilipi saphuko sesesine sisuke kuvesi yesine siyoma kuvesi yesixhenxe. Masifunde tofana nabantu bayifumeneyo. Vuyani eNkosini kumaxesha onke. Yaphinda ndithi vuyani. Thandamisa kwenu kwazeke kubantu bonke. iNkosi kufuphi. Ingaxaleli into azithi ingcelo zenu ezintweni zonke akukuthandaza nokukhunga awonye nokubulela zaziswe kuye uThixo. Kwaye uxolo lukaThixo olugqithisele kuko konke uqobo luyakuzigcina iinhliziyo zenu neengqiqo zenu kuKristu Yesu. Eli ilizwi likaThixo. Liviwa bubumnyama kubaleke kuyosithela. Ngosuxolo ehlala ekhaya ezulwini ayisikelele ngokufunda kwayo. Ithi kuyiNkosi yethu ephilayo naphakathi Yesu Kristu. Amen. Cela tofana ikhaphe ihameli yasekhaya lamaculo lapha ekhaya number 246. Khangela kuwe mfana yeKalvari kholo lwam sive-thandazo susa ityala lam isela namhlanje nzowakho nike amandla kwanenzondelelo thando lwam kuwe maluvuthe nene ekubeni wena wandifela. Ndisathanda udada entlalo enzima khokhele khanyisa ubumnyama sula inyembezi ndingase ndimke kuwe vele. Wakuphela ubomi wakufika ukufa uvelele sindisi ngothando enxisa uloyiko isezulwini unyuzo. Number 246.
mandithathe lithuba lokubana ngithuna ndihloniphe ndibulise uSuperintendent le-secretary uba umfundisi mongameli uShabalala, ndibulise umama umongamelikazi okhoyo phakathi kwethu umama uShabalala ehamba yena i-executive yakhe. Ndibulise torhwana bethu umama uVelemani okhoyo naye phakathi kwethu unkosikazi. Mandibulise ke uba umvangeli, umama umvangeli. Ndibulise kwi-leadership yalapha ekhaya, uMakhosi Sekete. Ndiyabulisa torhwana ootata abashumayeli noomama, i-YNG ootata bakhoyo phakathi kwethu ndibathanda kakhulu, oomama, ikwayati endinamehlo amatsha okujonga umntu kusukela kwindlela evuma ngayo. Ndiyabulisa torhwana bethuna abantu abatsha, iintombi nabantwana nabancinane. Ndibulisa ngokukhethekileyo kuba bonke abantu abanoba mhlawumbi baziindwendwe zalapha ekhaya, phakathi kwabo kukhoyo nomama omncinci wam, umama uGoyi phaa ngasemva. Ndibulisa ke kuba bonke abantu abalapha mongameli igama elihle elikhulu elinamandla leNkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Andizuyithetha ungameli laa nto ixoxa uthethwa ngabantu ethi ndisuke ndazidela, ndisuke ndazibona indlela endimncinci ngayo. Andizukutsho because uba nditsho aba ndiyaphazama. Nanjengaxa sisazi sivile okokubana uneenkonzo ezininzi zokwenziswa yena. Ngethamsanqa ebuntwaneni bam uThixo undazisile okokuba nezinye azizozethu ncam, ezinye zezomoya. Asikho kwam ukuba mncinci okanye ukuba mkhulu mongameli kule. Le ayisiyo yam, yeyomoya. Nalapha kule nkonzo yamawisile sinazo iinkonzo zomoya. Singakholwa loo nto siyikholwayo, kodwa nalapha kule nkonzo yamawisile sinenkonzo ekunyanzelekileyo ukuba sizihande over to the Holy Spirit. Yenye yazo le yiyo le nto ndingenabantu lakuba ndimncinci okanye ndimkhulu okanye ndimngakanani. Ayisiyo yam. Yenye mongameli yeenkonzo ezisibonisayo ubukhulu bokubizwa, not just ubukhulu bomsebenzi bokubizwa, but ubukhulu bokubizwa. Because emneneni ndime njengebhesele yodwa, ndime only njengesimboli yodwa yoma kule ndawo. Umoya kaThixo ukhethe ukuba umfundisi uShabalala acele mna ndizoma only as a symbol
yozoma kule ndawo umoya kaThixo usebenze ngawo. Bamongameli ndiyabulisa uwe tata ngale mva kwemini. Le nkonzo enkulu kangaka. Ndifuna ndithethe izinto zibe mbini phezu kwale vesi yesine. Vuyani enkosini amaxesha onke. Ndiyaphinda ndithi vuyani. Ndifuna uthetha izinto zibe mbini ngoba njengoba benditshilo ayisiyo yam, yeyomoya. Amanxeba alapha, ubunzulu bawo andinakuba nawo amandla okudilishana nawo. I can only stand. Ndivumele umoya kaThixo usebenze ngamanxeba. Isoro bamongameli elapha. Nokokuba bendikhutshwe ekhaya kwathiwa amboba ngumfundisi because ugude ekushlumayeleni. I would never be able namhlanje to deal with the amount of this sorrow elapha. Akusiko kuhamba ukwenza kokugamukela ingcwele. Kodwa ndifuna uthetha izinto zibe mbini phezu kwala mazwi athi ndiyaphinda ndithi vuyani. Mandiqale ke mongameli ngokuthi nceda nento yasekhaya. Nceda mongameli. Ndithe ngoku yabe ndifika apha ndamcela uba ugosa le envelope ivaliwe. Ndathi kuye ndicela siyivule tata uba ukhathazekile. Ndiwabone la magama babantu esize apha ngawo. Ukuba uThixo uyafuna ndikonekthe nawo, masivule le envelope. Ndiwabone amagama abantu. Bikhona ichance uba ndikonekthe nawo. Ndikonekthe nawo. I was not expecting, and confess, I was not expecting ukubona amagama abantu abayi-51. 51 names, 51 families. Ncede ngamini, ncede tata wam. Njengomalusi uThixo amthathileyo kuloo ndawo ebemthatha kuyo, uzokwalusa izimvu zakhe apha. Namhlanje sikulele 51 names. 51 names zezimvu zakho. Ncede mongameli. Ncede amente yasekhaya. Ncede. Ncede mntakwethu. Basali bam. Abanye baba bantu mongameli amanxeba asefresh bawumaki. Amanye babantu amanxeba ubunzulu bawo busehla busabheke ezantsi namhlanje. Ncede mongameli. Abanye baba bantu must acknowledge ngabantu mongameli ubusajonge lukhulu. Abanye baba bantu ngabantu mongameli bebe-contributor directly kwirhamente uThixo akuboleke yona.
abanye babo ngabantu mongameli ebebecontributor indirectly njengezimvu zakho Thixo akuboleke zona ngexesha selapha rhamente yasekhaya kunjalo umbhalo ongaziwayo wale ncwadi yamaHebhere uthi apha kuthi sinelifu elingakanani lamanqina kunjalo amanqina asefresh kodwa babantu namhlanje they have become a cloud of witnesses phezu kwethu bawongabeli uthi kumpostoli Pawulos kule ndawo esiyithilileyo ndinqabela ukuyeka ngoba eneneni ayisingowami lo msebenzi ngomoya oyingcwele kaThixo uthi ndiyaphinda ndithi vuyani ndiyaphinda ndithi vuyani nalapha ekhaya bawumongameli ikhona itheology nalapha eAfrika do not be fooled ikhona itheology one African theologian 𝘆𝗲𝗀𝗵𝗂𝒃𝒂𝒍𝒂𝒍𝒂 bawumongameli uthi zintathu indidi ngokwetheology yalapha eAfrika zintathu indidi zabantu ezikhoyo uthi kukhona umuntu osesiswini sikamama wakhe ukhona umuntu osesiswini sikamama wakhe ukhona umuntu ophilayo njengam nawe ukhona umuntu osengcwabeni uthi into ebalulekileyo into yokubana kukhona iconnection phakathi kwabo bobathathwa babantu ikhona iconnection uthi ikhona iconnection phakathi komuntu osesifisini sikamama wakhe nomuntu ophilayo njengam nawe unqinelwa kuYohane umbhaptizi ngelaa xesha kufikwe Elizabeth usesiswini sikaElizabeth kodwa kufika apha ekhaya uMaria ezobona ikhazini yakhe uElizabeth zincwadi engcwele kaThixo waxhuma uYohane engaphakathi kwesisi sikamama wakhe kodwa awuba ne-connection noElizabeth awuba ne-connection noMaria unina kaYesu waxhuma uYohane esesiswini sikamama wakhe uthi khona i-connection ngokwetheology yama-Afrika ikhona i-connection phakathi komuntu ophilayo njengam nawe nomuntu oleleyo ukufa osengcwabeni uthi ke xa ibeka le theology uthi umuntu oleleyo nomuntu osaphilayo njengam nawe i-connection phakathi kwabo uthi phakathi kwabo i-connection umsebenzi womuntu osaphilayo kukuya avala amehlo umuntu ongasaphiliyo kunjalo i-connection phakathi komuntu osaphilayo nomuntu ongasaphiliyo umuntu ongasaphiliyo owakhe umsebenzi kokubana avula amehlo umuntu osaphilayo sungahlali ube futhi
ngabantu abangasekhoyo lenika sebasemngcwabeni ucinge kwanomhlawumbi akusekho umsebenzi wawo uthi uWilliam Kestner namhlanje uthi umsebenzi wabantu abangasekhoyo kukuvula bavula amehlo abantu abasaphilayo njengam nawe yiyo laa nto athi xa ethetha ngabo umuntu obhalayo athi belele nje bayathetha belele nje bayathetha ngumsebenzi wabo ukuba bathi belele nje bavula amehlo kuthi thina bantu basaphilayo nqwenela ke okokubana uzuyibambe le nto uyigcine siwelele ngaphesheya igosana lesekhethe belimi kule ndawo izolo lathetha nge-eschatology vuma siye nalapha Martin Luther King ungqinelwa yena kuSaint Augustine bathetha into enye bathi zikhona inkonzo ezihlukeneyo zimbini ikhona inkonzo enziwayo ngeneno kwengcwaba ikhona inkonzo enziwayo ngeneno kwengcwaba ibe khona inkonzo enziwayo ngaphesheya kwengcwaba bathe izinkonzo zimbini kodwa kunjalo zinento ezidibanisayo kuzo zombini kukhona ingoma ezikulwayo kule inkonzo enziwayo nganene kwengcwaba bathi khona ingoma ekulwayo kule nkonzo uthi ingoma yakhona ingoma yemilo ingoma yemfazwe sisaqanga udada lwenhlalo enzima mkhululi wami ndipheleke uthi mkhululi wami ndipheleke ndikhaphe mkhululi wami ingoma ekulwayo nganeno kwengcwaba uthi khona nenye ingoma ekulwayo ngaphesheya kwengcwaba ingoma yovuyo ingoma yoloyiso vuyani ndiyaphinda ndithi vuyani ikhona ingoma ekulwayo ngaphesheya kwengcwaba ikhona ingoma yoloyiso ekulwayo ngaphesheya kwengcwaba kodwa yena xa efika kuJohn Calvin phakathi kwale discussion ufika yena sithi ezi ngoma eneneni ingoma inye umahluko yitone ngobenye itone yemilitance lento kuthiwa icawe esenganeno kwengcwaba yona yi-church militant yona yole ingoma zayo uziva zine-militance zingoma ziva into yokokuba zifana neengoma zasempadweni zifana neengoma zasemfazweni ngoba imfazwe esiyilwayo umongameli ifuna uba masimane ukuthi ndisaqanga udada lwenhlalo enzima kodwa uthi itone uJohn Calvin itone yaleya icawe ingaphesheya yona uthi itone yabo bona icawe engaphesheya kwengcwaba itone yabo uthi itone yabo yeyoloyiso ngoba balwile bona boyisa ndiyaphinda ndithi vuyani uncediswa ungqinelwa sisinye
inyanya salenkonzo uJohn Wesley uthi yena xa efika kule ndawo uthi abaya bangaphesheya kweNgabo bona baphila within uthando lukaThixo baphila in love njengakathina apha ngeneno kweNgabo siphila nothando lukaThixo uyangqina uJohn Wesley uthi umahluko nje mncinci abayabona bangaphesheya bona baphila in love baphila nothando lukaThixo thina siphila within the love of God. Ndiyaphinda ndithi vuyani ngoba mongameli phakathi kwefamilies ebezibizwa apha phakathi kwamagama ebebizwa apha phakathi kwamanxeba arhamente yasekhaya akhoyo ninawo likhona inxeba nelapha ekhaya utatomncinci liselincinci kodwa lisenzulu inxeba loshiywa kwethu nguye ngeli xesha leCovid lisenobunzulu arhamente yasekhaya lisenobunzulu inxeba loshiywa kwethu nguye sisamane mongameli xa sithetha ngaye sive kuchiphiza umama omncinci usamane ukuchiphiza sisamane ukuchiphiza kodwa sinethemba eliqinileyo njengeankile yomphefumlo ngoba uthi lo mzalwane namhlanje uthi noba nakwithini noma mhlawumbi elinxeba lisababa kuwe kodwa vuyani ndiyaphinda ndithi kuni vuyani ngoba ikhona inkonzo ngaphesheya usinike ithemba uthi vuyani ngoba ikhona inkonzo ngaphesheya arhamente yasekhaya njengoba nivuma kamnandi bantakwethu uthi zikhona ingoma zoloyiso ngaphesheya zasingathi xa sichiphiza mama omncinci sichiphize njengabo abangenalo ithemba ngoba abebebizwa apha namhlanje babizelwe nenkonzweni enkulu yiyo mongameli yiyo kanye le esithi xa sithetha kule ndawo ilindi into okokubana yona masithi amen kodwa yona izofakwa amen ngokugqibela ibe nge-stamp of approval ikhona inkonzo arhamente yasekhaya ikhona inkonzo eyenziwayo ngaphesheya zeningachiphizi njengabo abangenalo ithemba ngoba ikhona inkonzo eyenziwayo ngaphesheya xa silapha thina kule ndawo siyi-church militant masimane ukukhumbula okokuba ikhona inkonzo eyenziwayo ngaphesheya amagama abebebizwa apha namhlanje basingachiphisi njengabo abangenalo ithemba ngoba abebebizwa apha namhlanje babizelwa kwinkonzo yangaphezulu babizelwa kwinkonzo enkulu babizelwa kwinkonzo ebebi-stamp of approval kwizinto esimane ukuzithetha xa simane thina ukudumisa kule ndawo bona badumisa ngaphesheya mongameli bona badumisa neekherubhime badumisa bona neeserafime bantakwethu yole bathi namhlanje lo mzalwane ndiyaphinda ndithi kuni vuyani akathethi nabantu abangazaniyo noKristu
akathethi nabantu abangazaniyo noKristu. Vuma ndithi kuwe uPawulos ubethethe nelona bandla bathe babhali xa bekhangela bathe ibandla laseFilipi ibile lona bandla ebelisondele enhliziyweni yakhe nangalamhla semvalelweni siyeva okokuba leli bandla eliye lathatha isipho lasithumela okubana masiyofika kuPawulos nale ncwadi ebengayibhali nje ebeyibhala ezama ukubaqinisa abantwana bakaThixo, ebezama ukubaqinisa elukholweni labo. Yona nto namhlanje umoya ongcwele kaThixo ufuna ukusebenza through me, esebenza ngenhliziyo yakho. Ndiyaphinda ndithi kunivuyani seningathi xa nidumisa, seningathi xa nifike emakhaya lithi kuba licinyiwe ikhandlela nibe ngabangenalo ithemba, ngoba kaloku ikhona inkonzo yenziwayo ekuculwa kuyo iingoma zoloyiso ezingaphezu kwengoma thina siziculayo kweli cala. Ndiyathandaza bongomongameli, umoya ongcwele kaThixo mawete phezu kwale society, mawete phezu kwale sekethe yakho, ukwenzela amakhandlela becinwa apha abekade becinwa in the physical, kodwa umoyeni abekade awacinywanga. Bongameli, uyayazi into yokokuba njengokuba nangoku siphila nge-social media, ndithe kandivula namhlanje kwathi pop up ezinto zithi pop up ungakhange uyicele into yokokubana mayivele isuke ivele nje. Kwavele into apha kuFacebook kuthiwa ngoku ii-scientists njengokubana sesisazi into yokokubana zikhona ii-insects ezithathwayo zenziwe into yokokubana mazizise light kwindawo ezingena-light. Ngoku ii-scientists zijonge ziconsiderishe into yokokubana zide zithathe ii-plants, kukhona ii-plants ezithile, ii-flowers ezithile zizawuthathwa ngoku zidityaniswe elaboratory, zithathwe ziyokwenza light kwenye indawo. Mongameli, ndifuna ukuthi ndiyaphinda ndithi vuyani, ngoba amakhandlela ebecinywa apha ngale mva kwemini alayitile kwenye indawo. Yona nto kuculwa, yona nto kungaculwanga bantakwethu, yona nto kuculwa iingoma zoloyiso, because alayitiwe amakhandlela bebefundwa amagama abapha namhlanje. Uzungalili njengalowo ngenathemba, likhanyisiwe ikhandlela kwenye indawo. Kunjalo nje akaquli njengam nawe, yena uyadumisa, uyabhedesha phakathi kwekerubhime, phakathi kweserafima. Kosofefe olungaka esiphila nalo, mayithobe phezu kweentloko zenu, batakwethu phezu kweentliziyo zenu. Nkosi yoxolo mayiziphakamise iintliziyo zenu, sithi nokokuba beseziphela amandla, sikhumbule vuyani. Kunjalo nje ndiyaphinda ndithi kunivuyani ngubawo onguYesu Kristu iNkosi yethu, ngoku kuthi kube mnaphakade. Amen.
Sizawuqhubeleka kolwaa vuyo besilenza. Asizuyeka. Sizawuqhubeleka kolwaa vuyo besilenza. NjengamaKrestu amthembileyo uThixo. Xa sizawucela uba udala. Sizawucela uba udala. Njengomnye wabo abathe bashiywa nabo zizihlobo zabo. Sizawucela uba udala. Athathe apha kuye amanzi. Acime umlilo apha kuye. Just like the Christian that he is. Sizuyeka ukuvuya sizawuqhubeleka sivuye. Sesithathe iculo kwayana. Sikhaphe uba udala yazela phambili azokwenza umthandazo. Culo number 3 yamaculo lapha ekhaya mabakudumisa abantu wena Thixo bawo. Nalawula into zonke nguwe Thixo bawo. Bakudumisa abantu Nyana mkhululi. Azuzisa uxolelo hawe mkhululi. Bakudumisa abantu oyongcwele. Wenza ngcwele amakholwa wena uyingcwele ithi ivesi yokugqibela. Uwo bakho ubukhulu owethu umnye. Zezakho into zonke Thixo wethu umnye.
sithi Thixo masibumbe umcimbi omfanekiso womfuziselo wethu. Ekuhambeni kwexesha Thixo, xa umntu ohlutshwe izixhobo nguSathane, wathi wena siyakufa kodwa Thixo wasishiya nelizwi lokuba Thixo 𝘆𝗲𝗀𝒂𝒃𝒂𝒍𝒂𝒍𝒂. Uxhwila ke Thixo kubantu onganqandayo, kuba Thixo wena xa uthethile ilizwi lakho lingumnqophiso. Namhlanje ngale yure emveni Thixo ukuba besimamele imvuli iletha izolo, isicacisela Thixo ngendlela unyana wakho othe engenasono wasambatha Thixo isono wasibeleka. Bathi abantu behlabathi xa bemjongile wasisono ngaphaya kwesono. Silapha ke Thixo namhlanje sizokhumbula. Khumbula Thixo ukusikhumbula kwakho. Sikhumbula Thixo abantu Thixo ebesibabeke baba sezazulwini zentliziyo zethu, ukuze Thixo sithi saxakwa zizinto sayame ngabo njengeentsika zethu. Kodwa Thixo kuba wena okwakho ukwenza nokwazi akunakumelana nokwazi kwethu. Wabona Thixo ufanelekile ngenethiwekhi yezulu ukuthi please call 𝘗𝗱𝒏𝒂𝒃𝒂𝒍𝒂. Silapha Thixo sizokhumbula ihambo Thixo esizihambileyo nawe. Silapha Thixo sizothi nKosi bawo ngobomi osinikileyo saphila nabo ngexesha ebesiphila nabo ngalo. Sizothi apha kule ndawo Thixo xa kusenziwe esi sikhumbuzo ebantwini Thixo ebebuthathaka ezintliziyweni, yomelelani ningagqibhi kumbili, kuba ngoku izinto ayisezo zethu sezangasehla kuThixo. Njengabantu Thixo abanethemba kunyana wakho uYesu Kristu, sizisa Thixo iintliziyo ezityumkileyo nezaphukileyo phambi kwakho. Sizokuzendlala Thixo phambi kwakho into okokuba wena unyathele kuzo, ukuze Thixo iintlungu zakaloku nje esizivayo zingalinganiswa Thixo nobuqaqawulo zasinika bona. Nazi iifemeli Thixo ngeefemeli ezithe nqwadalala Thixo kule ndlu yakho yesikhulu, othe wena wolatha ngomnwe kamongameli into yokuba ngale mini masizokubakhumbula abangasekhoyo kule ndawo, zashiya into zazo Thixo kuba zineenkumbulo. Ukuba Thixo bezingenankumbulo ngezingekho kule ndawo, ukuba Thixo bezingenankumbulo Thixo ngezingamamelanga kwalizwi liphuma kumongameli. Zikhona Thixo nezinye iifemelies ngenxa yeemeko zokuphila kwihlabathi esiphila kulo bezinqwenela Thixo bakho kule ndawo kodwa azikho. Sicela wena Thixo zibandakanye njengenani labantu abakhoyo apha Thixo ukuzokhumbula. Siyayazi Thixo into yokuba ukuphila
kumntu ehlabathini Thixo ulawulwa nguwe, asingabo abaniki bobomi. Kodwa Thixo njengabantu abaphila ehlabathini kuthi kwakwenzeka ezinye izinto, iintliziyo zethu Thixo zisuke esihlanyweni. Kodwa Thixo singenawe, uSathana nadlala ngathi. Yiyo loo nto Thixo sithe sisemnandelwe izinto zehlabathi, sathi sakubheka-bheka Thixo, sacinga iculo laseWilisile lithi ezalapha emhlabeni Thixo ziyaguga zilahleke, kodwa yakho Thixo ayilahleki. Sabona into yokokuba masishiye into zehlabathi sizozibandakanya Thixo nomkhosi wasezulwini, ukuze kuthi kwakufika imini ezinjena Thixo sibe nayo intsika Thixo yokubambelela. Amanye amakhaya Thixo achithakele ngenxa yento yokuba intsika zokubambelela Thixo zawa. Bathi bawubheka-bheka Thixo bafike kungekho ndawo yokulala. Kodwa Thixo thina siyakubulela kuba sithe imini sentsha sayazi into yokokuba likhona igazi elaphalalayo Thixo, eliphalalela into yokokuba ze kuthi kwakufika imini ezinjena sazi Thixo into yokokuba ifocus yethu masiyibhekise kwePhilippi. Abanye abantu Thixo ifocus yabo iphelele kwelizwe, yaphelela Thixo kwizinto zelizwe. Kodwa thina sinethemba elingapheliyo Thixo, sinethemba esilaziyo into yokokuba lathi phambi koba Thixo lilishiye ihlabathi, lathi iigeyithi zezulu bezivaliwe Thixo, lathi ngenxa yegazi layo eliphaleleyo zavulwa, ukuze Thixo sesithi sakumka apha sikwazi Thixo ungena ezulwini sibalele kumkhosi wamazulu Thixo. Phulula ke kwezo ntliziyo Thixo zisadandatheleyo, ubanike amandla, ubanike ithemba, ubanike Thixo ukukwazi into yokokuba nguYehova uThixo wethu, akukho wumbi unako ukuba nguThixo ngaphandle kwakho. Silapha ke Thixo sizothi enkosi, enkosi ngengcinga, enkosi ngokusidibanisa, enkosi ngento yonke Thixo esiyivileyo ethethwa ngumfundisi. Sinqwenela into yoba ke Thixo sithi xa siphuma apha uthi noba ubunomvandedwa wokushiywa ngumntu, uthi wawujonge ezi families uvakale usithi eneneni uThixo undiwongile phakathi kwabantu abaninzi. Uba ezinye iifamilies bathi abantu bawusoleka kungabikho naloo mkhumbulo. Kukho iifamilies Thixo esathi xa sikhula seva kusithi kwakuphuma usolekile Thixo, uva abazali besithi kumhla saphumla. Kodwa Thixo namhlanje thina sizothi inkosi, because usinikile sayihamba indlela sayofika Thixo apho bona uthe imani apha ngezulu. Siyayazi ke Thixo xa sicela kuwe wena unako usenzela izinto egameni lalo wasipelayo uJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Mandibulise utata umongameli wesekethe mama umfundisi uShabalala, ndibulise utata uVeleni umfundisi wami, umama Velemani
umcimbi we-alliteration, addition of consonant V, L and M. Abavangeli abakhoyo, amagosesekele, executives, zonke ezikhoyo, ifemeli eziphakathi kwethu, emveni kwemini nje, molweni bantu bakaThixo egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Cela ukubulela kuqala egameni lecawa abantu bakwa-𝗵𝒗 abaye beza kuwo esi sikhumbuzo sabantu bethu. Enkosini nonke ma-𝗵𝒗 amahle. Okwesibini, egameni lecawa sizisa umbulelo kuni family. Oba xa umongameli ehlabe likhwelo nisabele, nincame ukuhlala neefemeli zenu ngeli xesha, nemisebenzi ekhoyo, ngoba ezinye iifemeli zawusebenzisa umgqibelo kakhulu ukwenza imisebenzi yazo. Kodwa ndiqinisekile uba ninqamle phakathi ukuze niphinde uyele niyojoyina iifemeli zenu. Egameni lecawa, enkosi kakhulu ngale meko. Ekugqibeleni sizisa umbulelo kumfundisi 𝘉𝒂𝒃𝒂𝒍𝒂𝒍𝒂 ngenkonzo yakhe esisukileyo. Wandikhumbuza mongameli into ezimbini. Usisi wami wayelipolisa. Wangumphefumulo wakhe ungalala ngoxolo. Kodwa wathi engamapolisa nje kuyenzeka ukuba bambambe nomuntu wefemeli olisela. Dibanisa ke ngoku le nto nezinto ezimbini. Sake sayovela komnye umzi mongameli bandimlibazisa. uVice ungutata uNyana, utata omdala. Usweleke ixhewukazi vulela wena mfundisi. Xa kugqitya ushunyayelo uVice wabiza intombi yakhe usisi loMkhuleko, wathi thandaza noMkhuleko. So le ndlela uyiconducte ngayo le service ke ndikhumbuze loo uthi kwakule family njengwala 𝗲𝒗 ubize omnye ilungu ukuthi malithandaze. Ucingise ke elo xhego. Okwesithathu ke ngokugqibela sikubulela ba uVelumani kukhona oba ushumayele ngoba uceliwe ilungile loo nto, kodwa ngoku wagqitha apho
waba yinxalenye yaba bantu ngenxa katatomncinci wakho. So uthetha naba bantu, uthetha nawe, uthetha nathi, nawe ulapha njengokutshilo ba akuzothetha wena, uzawuthetha umoya oyingcwele egameni loyise nonyana nomoya oyingcwele naphakade. Amen. Sibulele ke uNkosi 𝑹𝒆𝒗 sive sizophakamisa uNkulunkulu athathe inkonzo yakhe aqhube asinike direction ebheka phambili. Cele ke dokwana ukubana ikhwaya isiphakamisele uNkulunkulu elamaculo yamaculo ekhaya welani iyehova 𝘗𝗱véle bakhe ukuba phakade ivesi yokuqhubela nasinde ngawo nkosi sivelele ukuba ngawo nkosi udansa 𝗚𝗓𝗓
Futhi ke kanjalo babalo lenkosi yethu Yesu Kristu uthando kaThixo yise ubudlelane nomoya oyingcwele uhlala kithi sonke ngoku nangunaphakade. Amen. So mhlambe ngefamily asinobe sandulula ambali ngoxolo nkosi uxole ngisiyele. Some